Para los que no me conocen, soy Shaki. Este es mi primer video de YouTube. Bueno, ella es mi hermanita chiquita. Se llama Diana Ojeda. Bueno, y hoy haremos un video de que me voy a meter en un bosque. Miren el bosque. ¡Qué horror! Se van a meter en ese lugar espantoso. Miren. Bueno, ¿sacamos? Si me pasa algo, llamen al 911. Ah, mentira. Bueno, primero se mete mi hermanita. No, primero la más grande para después agarrarle a la chiquita. Ah, bueno, está bien. Métanse. Tengo miedo. Pero este es un reto. Sí, pues yo gané y ella tiene que superar el reto. ¿Tu mamá? ¡Wow! Diana, ¿te vas a meter vos, hermana? Sostener la silla, nena. Hermana. Uy. Tengo un poco de miedo. ¿Qué pasó? Creo que alguien vino. Ah, mentira, es una broma. Subite vos así, después vos me tenés la pierna, dale. Te tengo. Así, después. Porque la pierna se quedó. No va a poder grabar. ¿Eh? Bueno, dale, estamos perdiendo el tiempo, chica. Dale, hermana, subite. ¿Vos te vas a meter también, Shaki? Sí, me voy a meter, lo juro. Meñique. Jurado, Miren el jurado. Miren. Ella lo juró. Se mete su hermanita, se mete Y ella. después vos tenés que darme la cámara. Y le doy la cámara y ella graba. Eso. Y suscríbanse a mi canal, por favor. Pamela Ojeda. Pamela Ojeda. Suscríbanse Y denle like. suscríbanse al canal de Jacqueline Luna. De Shaki Luna. Bueno. Ahí ya van a estar suscritas y van a ver este video. Por favor. Dame que te ponga. Ya estamos en Poné 2:22. pausa así. Poné pausa. ¿Pausa? Sí, hasta aquí. Hola, chicas. Ya están en el bosque. Ya estamos en Y el bosque. acá ellos están. Bueno, Shaki, te presto la cámara. Ven. Y vayan. Diana, dale. Pasa. Yo te cubro la espalda, si hace. Ay, bueno. Le deseo mucha suerte. Uy, no puedo creer lo que estoy haciendo esta prenda. Dale. Dale, métete. En un bosque. Corran si viene alguien, No viene nadie. Dale. No sé que lo vamos. Ya estamos avanzando mucho. Este es el bosque. ¡Ay, viene un perro! ¡No! Dale. ¡Ya hizo el reto! ¡Dale! Le persiguió una bestia total. Digan, chica, que se sintió estar ahí adentro. Fue mucho miedo. Es como... Ustedes no vieron el lobo, pero estaba allá un lobo. Una hermana. Mira, me está retemblando. Estoy temblando, me late el corazón. Miren los árboles cómo hacen su ruidito. Esto fue por hoy el reto. Espero que les gusten. Pónganle like y suscríbanse y compartan el video. Y comenten si les gusta o no. Chao. Y digan si quieren que haga otro video. Díganme las prendas. Dejen en los comentarios las prendas que quieran que yo haga. Y si quieren que les salude, déjenle like, compartan, déjenle me gusta y comenten, por favor. Para saludarle. Chao.